Leli. I-celebrity no ziyasusa. Hayibo, abantu nje ne-celebrity zawudini ungasuza. Hayi bona. Wakho wavuna umsuzo kaphela uthusa. So udonqina loo nto. Zange wabeva xa besusa. Okanye MT wakho ngu-MT esuzayo. Ngabantu fondini ncam. Bawuthini ungasuza? U-KO uyasusa. Wonke umuntu uyasuza fondini. Wonke umuntu. NoJacob Zuma uyasusa. Tyhini, ngumntu nje naye. Bawuthini ungasuza? Hayi. Awunothi ungakazi. No andiqondi uba basuza abantu. Umuntu uyasuza fondini. Usuza impilo. Yo. Hayi. So akho umuntu ungasuziyo. So icinga noyicinga into yobana ukhona umuntu ongasuziyo. Celebrity ziyasuza. Hayi. Azisuze celebrity. Hey fondini, ngabantu abaya. Abantu bayasuza. Kodwa ngiqonde Amanda Black uyasuza. So asuza Amanda Black. Ngoba kangomntu yena. Ah, nxa ndiyamthanda mani laa mntana lo. Yho, ndimthanda nyhani Amanda Black, andiqondi uba angayenza loo nto asuze. Hayi. Kodwa noba uyasuza andinangxaki. Ndingawutya nalo msuzo wakhe. Ndiyamthanda lo noba angasuza mhlawumbi ndikhona okanye sisemotweni. Ndingavala nezo festile ungaphumi nalo msuzo. Kodwa andiqondi uyasuza mani Amanda Black. Hayi. Awuthini ungasuze ngumntu? Wonke umntu fondini uyasuza. Wonke umntu. Yho. Inoba unjani umsuzo kaAmanda Black? Hayi, soze kanti. Hayi, andiqondi kodwa Amanda Black umsuzo. Amanda Black umsuzo. Amanda Black umsuzo. Ayidibani kodwa le nto uyithethayo. Amanda Black nomsuzo. Kodwa ke inoba ke umsuzo wakhe mhlawumbi nani wangathi umandi okanye ithini, kodwa ke andiqondi uba ngumsuzo ombi okanye onuka kakubi. Inoba unuka kamandi. Amanda Black okokuqala ucula kamnandi, aphinde kwayena abe mhle ebusweni. So obvious neento azenzayo zintle. Nomsuzo wakhe andiqondi uba umsuzo noko onofana nowethu, uyabo. Ke eyam masithi mhlawumbi ii-celebrity uba ziyasusa, kodwa ke inoba azisuzi umsuzo ofana nowethu. Umsuzo wazo noba uphucukile, mhlawumbi unuka kamnandi okanye ndingathini, unekhala mhlawumbi wazo uyabonakala. Kodwa andiqondi uba uyafana nowethu umsuzo wethu. Okanye ke mandithethelele okaAmanda ngoba ndifuna ndinomntu endimthandayo nguAmanda. Andiqondi umsuzo kaAmanda Black uyafana nawanye abanye abantu, hayi. Ingumsuzo o-special. Afondini, umsuzo womntu nomnye umntu uyafana. Umsuzo ngumsuzo noba ngubani. Wonke umntu uyasuza mfondini. Ah, awunothi umntu ongunengqondo. Oh, Jacob Zuma besuza, utata uMandela besuza naye. So uMandela ufe esuza fondini.